Faccio scuola il telefono Francesca, mi hai rubato tu il telefono? E' sorpresa, sister Oh, come hai potuto? E' sola che valeva anche io il telefono Come tutti voi Tutti in questa casa ce l'hanno E io sono l'unica Forse ho un'idea Ho un'idea Ho il mio vecchio telefono che non uso da un paio di anni Lo vuoi? Sì, sì, sì Pare un po' anni, 60 Perché voglio dire skipper Ok, ci sto Ecco a te Grazie Bellissimo, bianco Sì, adesso posso farmi lunghe telefonate con le mie amiche Ciao, Cami Ho sempre un telefono Ah, che bello, ciao Bene, tutto si è risolto nei miei modi Io sono andata anche dal parrucchiere Ah, questa sì, che vita Au, au, au Au, au, au Oh, cucciami Oh Beh, tutto bene Quel che? Finisce bene Ah, adoro la domenica Ah, che gioia Che noia Basta Ah, che gioia Ah, che gioia Ah, che gioia